Gran bal Beach Party pe deroul dan Domaine du Moulin, Petit Raffray, le 10 oktob. E se enn konser live ki pou deroule, savedir pou ena The Prophecy, Bruno Mouken, Bruno Raya, Clarel Armel, e biensir pou ena osi enn sega tipik avek Cadence Tropical. E atansion, pou ena DJ West Fireman ki pou dan laplas, alright? E se limem, mo dir, pou fer zot danse, vibre all night. E sa pe deroul dan Domaine Petit Raffray. Zot kone mem zot. Domaine du Moulin, Petit Raffray. Li koumanse ki ler? 8 er aswar ziska matin gra, ou kapav amenn ou manze ek ou bwar, fami. Biye vande a 300 roupi, fami. Ou telefonn lor 5 712 21 58. E biensir, si ou pran li an avans dan magazin Urban Music Port-Louis, kot Lespri Ravanne Caudan, ek osi kot Metro Boutique Grand Baie, Patisserie Petit Délice Sainte-Croix, DJ Nitis Rose-Hill. Si ou pran ou biye an avans, li 300 roupi, me si ou fer retar, ou vinn lor laport laba, li pou 350 roupi. Alor, pa fer ler, degaze, al pran ou biye vit. Telefonn lor 5 712 21 58. Bal Beach Party! Pa bliye, kouma dir, met ou dan teni de plaz, kan ou pe vini, met ou alez net. Bann madam, zot pou gagn bann siper kado, zot pou gagn enn baret fler. Bann misie, zot si pare pou ena bann ti kado serye pou zot, bann ti kado sirpriz ki misie Clarel Armel pe prepare pou donn ou, hein, dan Bal Beach Party organize par Cadence Tropical. Krwar mwa, konser live la pou vreman kanon, live and direct. Kone mem ou, fami.